Hornbill Weekend Horn en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i houlimpih ding ahihleh upcoming election 2020 a intending candidate khat ahi a, amah min ahihleh i gam sunga dinga a dung a vai a minthang Thangkhangin Ngaihte ahi a. Amah ahihleh Manipur State President Lok Jan Shakti Party ahi a. I gam sung political history et in a, politician te lak veteran, kum lam upa leh giat vei election face thei hi a, tutung in a ching zou diam chih kha mi tamzaw in dot ut ahi a. Pa Gin, hiai sawt non tel thei ziak in tu kipak thu kon gen. Kei leh ka kipak e, Mang. Giat vei election ding di ta chin a tha zoi nailou maw? Zoi lou, phur deuhdeuh. Bangchi kum in ching dia kisa na puan a close to your goals maw? Elected di ta in na om kha leh. Ka din masak pen in leh ching din ka kikoih a. A ziak chu ka langpa kha damlou khophawk lou. Ahihziak a i gen bang a, SNC leh PNC ahih chia. Amah lupna tunga om leh leh PNC chu ka gensa hi ama interview a. Mi tam ziak a kha amah tel lou a ching hi chu. First election. Lupna tunga ching hi chu. Huai ban a nih veina MP toh minister toh kei ka kifight tung ua hi. Mi khenkhat in kai na hi hon chi uh chu. Hileleh kikai lou maw. A thum vei dinna pen a leh ka hah pan thou. Ahihziakin Pu Songchinkhup a hong din chia a kou gel kibot tuah kikal a, a chingpa Pa Thangphungyathang kha kai tou zel maw. A li vei dinna din Pu Songchinkhup in a, kei ka upa zaw hi nawn in, a chi a, bawnglu khat leh whisky thawl khat hong polut a. Ka ot leh amah kai hi chu, Songchinkhup. Huaiziak a nih vei dinna leh Pu Gozagin toh kou vote kha ka kikaih chiang ua, a kal a Pa Thangphungyathang kai zel. A thum veina leh Pu Songchinkhup hong hih nawn chia, ka vote beng uh kibang maw. Ka kikaih khen chiang ua, khat kai zel. A kai ngei pa mah. A tawp a Pu Songchinkhup in ka inn ua bawnglu khat leh whisky thawl khat toh Thuamson, PNC president lui, huai toh hong puak lut chiang ua, ka ot mai chu. Nang bawnglu khat toh whisky khat a kizuak maw, hilou leh bang zuak lam hilou in, amau i pu i pa dan a zu leh sa toh hong lut uh ahi chia. Pu leh pa dan a, ka khua uah chief guest in i va pai khawm di hi'n. Huai kong puang di chi'n. Youth Club Day, Rising Day a kei chief guest, Songchinkhup in hong zui, kei hong ding nawnlou di, Songchinkhup na vote ta un, chih va puang kei chu. Hichi a na puan chiang na voters te na gin, na mi gin voter ten bawh mai, ka gup pa kha. Huaiziak a Phungzathang khen khe zou hi chu. Thum vei kai zom. Na voters ten bangmah hase lou maw? Hase lou e. Ken hoihtak a, i hoih zawkna di un, Songchinkhup in huai a hong thum ziakin, a thumna ka dawng chia. Youth Club Day a chief guest a pang ung a, puang kei chu. Huaiziak Songchinkhup hong kai. Ahihleh, Amah condition a, a nawn chiang nang na hi di chi. Ahihleh a nawn a kha, i buai ziak un. Ka hih di, ka hih kha kei in khatvei un sawn kai lai in chi. Sawn kai lai ka hi chu. Songchinkhup maw. Kei huchi dan a, keimah angmah khual hileng Songchinkhup sawn kai nawnlou di, na chihsa hi chia din khum di kei ve maw. Hilele, ei chu tua Thangzalian bangin thum vei hong mu ta hi chu. Lamka bial ka ding di chih thu a. Langkhanpau in leh Thanlon a, kei a nawn in chi. Kon ot di leh, ka party ticket la in ka chi chu Langkhanpau kiang a. Huchi dan a kei mimal hausakna di zong a, election tuh ka hi lou chia. 79 pat tuni tan sim aw, kum 42 ei ta voi. Election field a kon, contact neu khat ka la maw. Hiai ka political career, ka political life a sum deih in contact neu kha khat lele ka la ngei maw. Election fund a, a crore. Election chia a crore, a lakh seng ing a. Huaite hon gumte sum hi chu, mipi sum hi chu, kei zat. Thangkhangin a hausa in, a hausak ziak election ding ahi chi lou. Zong leh zong, mipi a it mahmah ziakin, i gam dinmun a theih chet ziakin leh, i gam hausak dan a muh chet ziakin, thuneihna mipi'n pe leh, tuni'n phaizang, Lamka zang ah lou, tui lou, pichingsa susia in na teng kei di uh. Singtang ah lakh 5, lakh 6, innkuan khat in na mu gige di uh, kei MLA na kai kha leh. Phaizang non zuan kei di uh. Private school leng a poimoh kei. Government school teng ah na tate uh a thawn in na kaisak di uh. Mah chia tua 2000, 3000 seng a admission bawl uh chin a, kha teng a 1000 fee na sun ula. Kei ka kai khak lou ziak hi chu. Kei kai leng ba SDO te Parbung a om lou di. Si, Thanlon a om lou di, Henglep a om lou di. Singngat a om lou di, om vek di uh chu, a om lou lou suspend di ka chu. Uleh assembly a termination move di ka chu. Gam leh nam miten huchibang a diktat tak a na sem di uh ei ve oi. Sumdawng ten bang a dia, bang a chia, government school pui chi zah ta tam a, school kaisak lou a, private school sum tampipi la ten election chia sum a piak a, a kai man a bang dia private school a hinsak ua, government school a sihsak ula, election ziak hi chu. Hehlou maw nang? I gam dinmun hehlou maw? Zogam nungak tangval ten kei thuneihna hon pe ve ua, kam kon pe vek di. UNO ah ni 10, 2016 in Zomi representative in UN General Headquarter ah UN meeting ah ni 10 sung ka va tel a, Kamlamkhup toh. Huai ah Sustainable Development Fund, 300 trillion dollar kum 30 a di a sanction uh. Eiten leng i zat thei ve leh. No one should left behind chia topic zang a UNO a meeting, government tengteng leng tel uh, NGO a min a va kuan kei ua kou. Zomi Innkuan USA min a hon sawl uh kei ua. Ni 10 sung ka va tel uh UN, New York, UN General Assembly ah. Huaite sum kha en leng i lak thei. Japanese Overseas Fund leng i lak thei. European Union Fund leng i lak thei. Canadian Fund leng i lak thei. Thuneihna hon pe phot ve ua. Sum deih na hi uleh. Sum a tam. Zomite political history ah, ei tribal te history et chiang in politician tampi umna, MLA kai ziak chauh a impact kite ding hileh chu simkha lou na om maithei ding a, himahleh ZNC movement nang para, Mass awakening na pat dan leh influence nei dan hi the real people's movement na na pan hia. Na political career in kipat dan leh na laisimna, tua chu bangchi dan a LJP nang la kha hi themkhat nang gen thei dia. Kei National Party ah ka lunglut kei a. Huaiziakin Pu Gogin phu kum 10 nungin research degree ka neih nung leh MLA ka kiang nungin a politics ka kheng a dia ka lut in hi. Pu Gogin chauh president, vice omlou, general secretary om, treasurer omlou. Zomi National Congress ka zom a, bangziakin i nam party ah i nam tungding di, i gam, Zogam Union Territory bawl ding ka lut ahi. Congress te'n leh North Eastern Student Federation a president, founder president ka hi a. Indira Gandhi bangin hon zon zon hi chu. Congress a lut uh. Ana lut hi taleng, Sangma, P A Sangma, minister toh hon zat uh ka hi chu. Ana lut hi leng kei Union Cabinet hi khin di ka hi chi. Agatha Sangma a tanu nu minister ka va lop lai. P A Sangma in hon na chi hi chu, ka thu mang lechin, nang leh Union Minister hita di nei hon chi chu. P A Sangma in a tanu nu puan ka va selhsak ua. Hawlkholun toh, Thangzang toh, Zangngam toh puan ka va tensak ua. Gosem khong leh P A Sangma a pa ka piak ni ua, hon chi chu. Hileh kei Congress na ut lou. Tulaite na political view te i nuai et kia chih in Zomite leh singtangmite ni regional party, Nagaland te a bang a hilou leh, Garo Hills a bang a NPP te hilou leh, regional party nasatah in a gen thau a, nang hun lai ni koikoi na dodal ei, Zomi movement bangchi a, ZNC chi bang a. A tribal organization te chauh i hon dou. Political party chu KNA te na hon dou ua. Lehkha a hawm vek ua khoteng a. Heng leh block hon ni bang a leh, KNA te'n lehkha hawm un, na hoh kei un chi. Henglep House pa in tuanchim a mipi hong pai khawm hi chu. Henglep ZNC block hon ni a. Santing te'n bawng hon kai, Aina te'n sial hon kai uh hi chu. KNA te thu kuaman mipi'n a ngaihsak sam a. Tuni'n tam bang a kum 40 val politics na kimawlna, na political view kizui lou ziak in i gam sung a bangchi tuh in effect a om tai leh. PTC phalni kisuah a, ZYO nam zosia keh siang ta. Tuin hi Zomi hi gawmkhawm hasa siang ta di. Tua mi hun lai ni nam um lou ding, mi zosia ZNC a pei ding chih hi na ngaihtuahna khun, na laisimna toh, na siamna toh, ana advance siang kha di bang na chi mu ei? Thil teng kise mahleh, kei leader dia piang ka hi a maw, Pathian in a. Leader dia hon piansak ka hi. Ka neu lai in leh ka khua sung ua a lian pen leader. Dialkhai toh naupang sepaih lem kinei in. A general a lian pen ka hi. Shillong khong a leng Siamsin Pawlpi a president. Eimi Student Union khong a leng president. Delhi a leng All Manipur Tribal Student Union a Delhi branch a president. North Eastern Student Federation a leh president. Tua leh president hi lai kei, ka sih tan a leh president hi di kei. Huaiziak leader dia hon piansak ka hi a. Ka kiak ziakin mihaite'n a hon simmoh mahleh, ka lungtang sung a hiai gam ka bawl hoih thei ahi chih confidence nasatak a nei kei ve. ZNC hon dal uh henla, sisan kisuah di ka deih lou ziakin Champhai ah First World Zomi Reunification Convention sam in, Mizote leadership pe khe suk mahleng, ken LJP president ka hihna party mi 40 Manipur ah ka chin un chu Manipur state leh bawl di, ei singtang mite leh hon bawl lem di ka hi chu. Manipur Chief Minister ka hih leh. Hi kei mahleng MLA ka kai leh, ei Churachandpur district tuailai nasep di neilou teng kam ka guan vek di. Nungak tangval kam ka guan vek di. Ken ka thei. Manipur kam bawlte a ka kinga kei di. Kam kon pe vek di. ZNC movement na bawl ta ta in, a impact bang a chi ei? Bangchi tu ZNC chu vuallel party a ve le. Khot teng a kivuallel. Thangkhanlal in hon dou, PNC president in hon dou, Gangte president in hon dou, Kuki president in hon dou, Simte president in hon dou. Hon dou lou chu Hmar president chauh hi. Hichi puma zong impact na nei dan uh hi, North East pumpi hi awakening, political awakening, Google a hi record. Khovel uh a one of the best, one of the tribal leader who can awaken the tribal movement chi tanpha in hi nang record a om a. Tami lai in impact bang a chi um ei le, ZNC na phu ta tal, mipi bangchi tu in phu rei? Mipi a phute kha, a genthei mahmahte. Nek di neilou. A ta ana sen, gotuai khong, ana sente hi chu a lunglutte. Phaikholum bang a, an omlou gotuai ve ka nek uh ana. Pamzal bang a, a ta hual un. A hual zoh chia ZNC gelh un. Huchia hon kang un. Ana kinei hi chu. Kial douna. Six point demand Delhi a. Union Food Minister kiang a va khia kei uh chu. Six point demand. Huai leh khot teng in a SDO a procession nei a. Parbung a, Thanlon a, Singngat a, Henglep a. Hon khiak nung ua. Huai suai tengteng Delhi a pua in. Ka va piak lut chia. Bhagawat zat, za a zat. Union Food Minister in, ahihleh huchia. Gotuai khong. Hakai khong. Singzung peuh nei a. Na in, India gamgi vengbit zoulou di ka hi uh ka chih leh. Ahihleh antang kha, kon pe ni hin. Sera 75 paisa in kon pe dia. Manipur State in kha, huai 75 paisa kha a puak khiak dia hi chi. Antang a thawn phial a hon pia hi chu. ZNC te ziak a. MLA te na gen lou pi. Kou SDO Bulung a, Parbung bang a, kudam a antang SDO kiang a na piak kei leh kou sat se di, kilak di chi. Parbung nupi tengteng in seng hon pua uh antang hong luh di hi antang chi a. Kei makai kei chu. Singngat leh luh kei uh chu. Mipite toh. Huchiin practical in, Henglep a, Parbung a, Thanlon a, Singngat khong, leh a dangdang a, luh ngam kei leng. Mi zawngte'n hon zui ngam diam? Tun Manipur a hon sawl lut ve ua. Thu step hon la di kei chu. Ken CM te nuai a kul lou di kei chu. A dikdik gen di kei voi. Tuni'n i gam politics na et chiangin, regional party neilou, tulai ten BJP chu anti-Christian, tribal identity toh buai gige mai a, opposition party hi chiang la thu kinei theilou, i ruling hi chiang la buai chi ua. Tulai ten hi i gam sungin bang regional party hi chin nasatah in ngaihtuah ua. ZNC suhhing kia thei dan om nawnlou maw, tam mi khu society acceptance. Covid lau in a biakin i khak ve ua leh. Sum deihna ziakin BJP pom ve ua leh. China te Covid kipatna gam a Christian pung hi chu, bang ziakin Christian ten biakin kai uh, kikhawm uh, China gam a. A Christian lou ten, hiai Christian te Pathian muanhuai dia hi chia. Lut zungzung hi chu. Sum lam a leh pun beh uh. Sakho lam, Christianity a leh pun beh uh hi chu China te. Ahihleh ei la. Zan lam a, non interview, LS Gangte in, Pathian thu awi khat leh om kei a chi, a dikna hi mai lou di, biakin khak hi ve angin. Vangam kai ut a, Pathian kiang tun ut a, Thugenna lasate'n bang a chia Covid lau a biakin khak la. Bang dia BJP vote thei la. Christian te mi khat BJP a lut leh lakh 4 piak di. Hindu a. Hindu a. Muslim te mi khat a lut leh lakh 5 piak di. Chih Modi sorkar a kipat tung a a puan pah uh hi chu BJP te'n. RSS te'n. Huai dia Mahatma Gandhi kaplum te RSS te bawlkhiak BJP hi chu. Amau program chu political party India gam a vaihawm di BJP hi henla. Amau vaihawmna nuai a India hi Hindu state hi henla. Pakistan a kibawl ngal leh Muslim te a di. India chu Hindu te a di ahi chi. Himahleh Doctor Ambedkar te, Nehru te, huaite secular ideology ziak a India hi sakhaw zalen lel hi chu. Tua BJP chia thau tawi hi'n tawi lou hileh, na sum duh, i sum duh man a. Huai lou ngal vote di na chi uh. Bangchi sakhua doctrine hia. I sakhua a man leh poisa lou hi uh chu. A ziak chu Christian tawh hong lut masate'n kha, mi thadahte, hausa leh pasal pha, pasal tha a chi dia Mizote'n a. Huaite lut lou. Mi zawng thadah, nek di neilou, daikil kal a te lut masa hi chu. Huaiziak a huaite Christian hong hih chia Mizoram a. Huaite na zangkhua bungbu di. Khovel kilumletsak di. Hausa hon dou masa pah uh hi chu. Zu hausa in pasal tha chawimawina zu. Vualzawhna, galzawhna, Sabbath. Sahang, zangsial mat chia. Hausa, intual a, huai mi hangsan, pasal tha kha, zu nou toh, trophy, pahtawina piak, a dawnsak, huai na tan zu, kipahtawina, huai na tan hi. Pathian thu hoihten, hon condemn uh hi chu. Zu kichi hi, America ten leh, 1869 kum in, zu khamna total prohibition a bawl uleh kum 20 sunga America puk hi chu. Chicago City bel ah misual bulom suam hat dim ta. American economy, the Great Depression hong om. America keniam ta. Huai a kum 20 nunga zu khamna a lakkhiak nawn uh hi. Gam thupi mi hausa, gam hausa pen in leh ana phut khak uh. Mizoram in leh Sukhat Lal Thanhawl in Chief Minister hih lai in prohibition a bawl. Tun leh Zoramthang in prohibition a bawl nawn. Huai a Zoramthang in, Lal Thanhawl in zu khamna a bawl tungin, a biktakin Congress kha khat leh kai lou hi chu. Ahihleh Pathian thu hoihten zu khamte va vote uh hia? Mizoram a vote lou hi chu. Hiai kikhemna, zu i kham ziak ua, zu hoihlou i kidawnsak uh. Huai in siatna society a tum zaw hi chu. Ahihleh American Baptist Mission ten Naga Hills ah Pathian thu hong polut ua. Zu a kham uh hia? Kham lou. Cancer pian theihna lehkha zial, laizial a kham uh. Huaiziakin Nagate bang chu pastor khawng thugen di, biakin a pulpit a thugen di, zu pek thum khawng dawn un, kihot zeihzeih a zu thugen thei uh chu. Ahihleh Wales Mission, Puritan te'n a Mizoram leh Churachandpur district a Pathian thu hong polut uh. AIDS silsiang thei, numeite niknin sineihna leh silsiang thei. I vaizu uh, i glucose uh, hong sattan uh, hong kham uh, cancer pian theihna, lehkhazial hong tepsak uh, huai khong na ngaihtuah kha ngeilou. Chin Hills ah American Baptist Mission a lut a, zu a kham kei ua, laizial a kham uh. Ahihleh Chin Hills ah va zin aw. Kuamah zu kham omlou di. Zu la mun teng a kimu. Nagaland ah va zin aw. Ei lamdan ah zu kham omlou di. Huaiziak a hiai khong kha a hon polut tute in a cancer natna pian theihna pen hon tepsak un. Hiai natna AIDS tanpha dal thei zu kha hon kham uh hi chu. Huai khong na na sa kei maw. A bul a civilization hon hong guantute thil hi. Sau simpi khat i pial sim ta zong a bang a. BJP tungtang idol zi hi i gam sung tu, upcoming election ding nasatan kingaihtuah. Maw. Tam bang a secular, i Pasian bia, i sa ne ut ne theilou. Ham khat, one nation, one religion, Hindutva. India gam pumpi'n Gita sim ding Hindutva zui siang ding chi um lai ta. Nasata kisingsa lai ta uh hia. Tam bang hun a LJP kichi bangchibang party ahi ei. Indian history i et a hileh, i hundamtu Jesu Khrista bang tua mi poimoh khat na om a, ei singtang mite ading. Tua mi khu Doctor Ambedkar hia. LJP leh Doctor Ambedkar bangchi kikai nawn hia, bang ding a tu hun lai ta LJP hi singtang mite adia party ginum leh deihhuai hi, tam mi tungtang nang gen thei di. Na party philosophy uh leh. Kou party meeting ka neih teng ua Doctor Ambedkar lim photo a mombati halte ka hi ua maw. Doctor Ambedkar pianchampha khong leh ka mang gige ua. A bang a bang hileh Congress te'n a corruption hon hah bawl luat ziak un. No other alternative. A lampi dang, a bang khat di dang omlou chih manin a, NDA ka zom thak kha ua. A ziak chu a Congress te mahmah in leh kou chu dingsuah nawnlou di. Nek guk tak guk uang lua. Ka dingsuah nawn kei di uh. Kei tiang mahmah leh Congress office a ka va hoh a, UPA a ka om lai uh hi chu. Hon chih chiang ua, Ram Vilas Paswan heu a ka meeting nei in, alternative omlou phot ahi chia, NDA mah support ni chi. Gujarat riot a NDA a om ka hi uh chu Vajpayee hun a. Ahihleh Gujarat a communal Hindu te'n a Muslim te hon tualthah ziak ua, hon banthah chiang ua, Ram Vilas Paswan Union Cabinet Minister hi lai kitawp. NDA taisan ka hi uh chu. Ka taisan ua UPA a kong om uleh Dalit te, namniamte tam lua hi chia. Ka omna lamlam uh Congress te'n sorkarna hon bawl ta. Tutung a Congress taisan a 2014 a NDA lam a kong om uleh Congress te ka taisan te uh puk in, ka zop nawn te uh BJP te hong lian uh. Ahin, tuin bel Bihar election ah Chirag Paswan in candidate 265 a tungtuam a, NDA leh fight tuan lou, single in a fight a. Bangteng hileh Hindutva thu a thu non gen chiangin a, mi na hih mah kei chi tak hi ve un. Ei Christian te a min maimai a, kicheina sahkhua bawlte la hilou ua. Ei mi vaigam a missionary te bang chu vaiten gingta teuhlou chu, nou lam ah kuan zaw, nou lam ah nek guk tak guk uang zaw. Kou Pathian hoihtaka za a zing leh nitak a khedap sut a Pathian bete lawi, mombati halte lawi, agarbati halte lawi kiangah na zuau tanna uh hong gen lut dan. Chiu chiu Nagaland, Mizoram, Manipur a Christian te hon na gintak lou dan uh. A ziak chu en a polawng a thil i hih chia. Mizoram bang en ve, na ngaihtuah ngei a. Kum 75 mahni kivaihawm a, budget bawl ua Delhi in 75% sum a bawlte uh a piak, a panpih uh, a kitoudel na dia. Kum 75 a leh kitoudel hetlou a a omna uh na sui ngei a. Chief Minister apan, Minister, political leader, official, contractor, supplier ten new land use policy innkuan khat a lakh thum thum di hon eu suk, hon eu suk, hon eu suk, hon eu suk. Church leader, officer ngen, church leader hon eu suk in za laka 20. Lalmanzuala, Chief Secretary in YouTube ah a gen ka et. Ahi, ka gen chet kha. Vanapa Hall a New Land Use Policy a hawm ni ua kha, September a hawm ei ua. Lou bawlna di January a hawm lou in. September a hawm ei ua. Ne gai suk vek phot un. Huai a, a min se khu pa, singtang pa kiang a 20% Vanapa Hall a hon hawm ni un, chi chu Lalmanzuala in. Mizoram Chief Secretary lui pan. A sum lou bawlna dia lakh thum di lai sing thum khong hi chia. Lou bawlna dia leh tang nawn lou. A hawm khit ua bang a bawl ua leh. Mobile handset dawr kha kiphut di mot mot mai chu. Mobile handset chauh lei thei chu, lou bawl theilou hi chu. Huchibang corruption, biakin crore tel a bawl ua. Mahni tenna di building in sawng sangpipi Aizawl koi teng a bawl ua. Car man tampipi innkuan chih in nei zou ua. Bang dan nek di pianna dia India vaiten sum hon piak zang lou e, Christian ten. Bang dia zang lou e. Silchar a ban chiang a bang dia buai siau e. Hiaite na ngaihtuah kha ngei a, Christian te omdan. Vaiten hon simmoh dan uh, kei vai gam a kum sagih research bawl ka hi, ka thei chian. I thutak louh dan uh hon mu chian lua ui. Mizoram a saptuam upate, nei gu ngen ahi chu. Huaiziak a Chief Secretary Lalmanzuala in corruption kaihrualna ram chi chu. Manipur ahihleh a ne kha ngal in a lom in a ne a. Mizoram chu ne vek ui chu. Huaiziak a corruption kichi sap pau a maw. Ei pau a chu muatna. Muat theilou. Muat thei. Incorruptible chi Bible a na sim hia. Muat theilou. Huaiziak corruption kha ei Christian te'n a mang a chai. I dou lou la. Mizoram in bang dia dou lou. Corruption bawlte bang dia pahtawi uh la. I chai question ban a, ke question kia ta lei pa maw pa gen. Tua hi election giat vei bang na fight na ding ahi ta. Tutung election khu i deihsah tuam pawlpite nam tun ding ahilouleh sumhaute ma in ching kia di maw, bang in a mu dan. Beidonhuai na sa thou ei nang, ching ding a kinem maw hilou leh fight ve maimai di, tutung election? Fight ve maimai ngeilou ken, fight taktak fight. 2007 in leh LJP ten crore 1 leh lakh 40 a leng piak uh. Helicopter hire na dia lakh 40. Huai leh helicopter ka mu zou kei. Hire nawn dan hi helicopter resolution chu tawp ni chi Ram Vilas Paswan in. Hileh ken crore lakh 40 kha midang hileh kilak di china. Inn bawlna khawng zang mai thei nai chu. Hileh leh ken resolution mu ping a 2006 a Manipur a election hong om di ahi. Fund a tam thei pen state tengin hon thoh khawm un. Helicopter i hire di ua i president uh Ram Vilas Paswan singtang khot dawn teng a leh a mit ngei in mu hen chih resolution ka mu pass ka hi chu. Ahihleh ken kha nang election code of conduct ziak a government helicopter zang thei nawnlou nei leh ken ka zong di. Hin Gangtok a private company te a Pawan Hans helicopter neu Sanchal Chol te va la ka hi chu ni li sung za dia lakh 40 va pia ka. Huai kha hong pai o, helicopter ken ka mu e ka chi chu. Ei mi khawng hi leu chin. Ei mite deihdan hileh huai a tawp pen, lakh 40 pen na inn bawlna din zang hon chi di nei chu. Lou resolution i pass leh resolution i sihpih di chu. Huchi kei leh ken helicopter la lou in lakh 40 ka sakhau a kikuah leh mai lou maw. Okay. Tutung election a hi sitting MLA te hi a bial teng i et chiang hi singngat a li veina ding hita a. Lamka te zong hi a kikhe tuan sia, Thanlon thum vei li vei kai ngen tang hi a, tamte khet khet a. Amau thil hi chu sum zon ahi a maw. Tamte bang a kikhen khe theilou e. I gam paidan hi. I gam paidan ken zui lou ka hi chu. Ken zui lou. Dik sa lou, dik ka sak lou ahi cha zui lou ka hi chu. Bang hia paidan diklou na sa pen khong? Bang a cha sum a kizuak uh. Bang leh sum a na vote zuak. Zuak thei hia na thuneihna. Bang a cha license, inn mun, sum ziak a pia na hia. Bang a cha tui lou susiana sum ziak a. Lou in zuak leh chin pari khat lakh 4 ahi. Inn mun a hon tum tan chin a pari khat inn mun a non tup tan cha lakh 40 na deih ziak a tui lou susiana ve leh. Once again, saptuam upa leh ka inn a Mission for Peace lehkhabu buai lai ka gelh hong ngen a, ka na salh hi chu. Nang saptuam upa hilou maw. Bang a cha sum thakhat thu a lakh 40 na muh theihna dia lou pari khat inn mun a na tup tan la. Chia lehkhabu ka na pia kei. Huchi dante deih lou ka hi chu. A thawn in hon pe leu chin leh lou mun a ken inn ka lam kei di. Tatsiathuai, Liandou Thanghoute Bathuai, Suanmang Rorel lou di ka hi chu. Bang a cha na nek zonna di, na nek muhna di, na huan bawlna di, na lou bawlna di, kum teng a na kingalna di. Huai bawl lou a, inn sawng building na lam vek uh lai MLA ching tengteng in. Huai nang sum sa maw, mipi nek zonna di chu. Shillong a college ka kai lai a, chutti a kong pai leh, Phailian a, John Deng, agriculture lam a lian khat in, inn lam in bukpite houlim za kha ka hi chu. Bukpite khualzin ten, hiai a, i tui lou, i tui lampi, canal te, John Deng in inn in ana nei a. Huai pek a thil omdan hita chu. Leh tuni a MLA kaite kha, bangziak a MLA hong ut ua? Contract a sum tampi a pun ziak uh, a nek guk ziak uh, lamlian a bawl chia, a tamzaw A nek khak zaw hi di dang omlou. MLA a chih hi mai chu. Bang dia mipite pil lou la. Mipi bawl nuam, gam bawl nuam, gam pai di dan siam hoih nuam kou lawi kha, ka kai ngei lou kha. Mipi vang ta hi chu. Tuna gen thei ve vale. School fee kha teng a sun uh ngai. Huai khong tua tu tan a le a theihsiam kei ua. Sum omna lamlam a delh uh leh bel, kou a sisan mou polou di. Ka kai lou thupi hilou hi chu. Ka din ua thudik mipi a dia ka gen uh kha huai a thupi pen. Sum in leh a lei zoh lou hi chu. Ka chin lou ziak ua la an ngawl tuan lou nga, Pathian in hon pe thouthou. Contact ka bawl lou ziak uh, sum ka dawn lou ziak ua la hing thei thou nga. Huai election chin lou khong nang thupi ngai lua maw. Thudik na gen khia kei ua a manpha. Thanlon bial a ka kiak chiang a, khoteng in bawng vok hon goh uh chu. Gan gou zou lou ten gamlak a sakhi khong, sazuk khong na kap un ua. Hi bang a thahualna hi chi diam. Ka kiak ankuang hon umpih uh chu. Mipi itna hi ua poimoh. Tuna tam. Tun, lohching taktak, innsawng tam sangpipi neite, si leu mi na it diam. Tu bang a, na thugente a dik. Tua lai a nong gen tung in zaw, thah kon na sawm uh hin. Tun zaw na thugente a tangtung ziahziah ta hin. Kon vawl lou diu chi sin zawl bang. Hon thah sawm a, khelh lou pon sawmte bang. Hon it tau thei chian tau chu. Hilele button, voting machine, hua kihu in, vung zak in a kia hon chiang ua. Ken ka khua le, zero vote mu kei ba, hilele zero vote mu leng le. Pathian in thei. Mipite'n le thei. Huai kha MLA kaisa. Thudik gup a din tal ngam kha. Kei a dia manpha zaw. Van a ka lawm man om di. Khang sawnsawn ken lallukhu hon khusak di chu. Ching zou ngei kei leng le. Mipi a din, a ding kip. Sum leh pai in a lei theih kei. Khang sawnte'n. Huai lehkha siam pa. Gam leh nam it a. Sorkar na deih lou pa. Sorkar kam deih lou pa. Manipur University in le sam. Aizawl University te'n le hon chial. Huaite mang zou lou a. Mipi a. Mipi toh khoteng a thu gen in. Hichi a i om di uh ahi, chi. Hichi pen kha, i paidan kha, i khen uh ngai. I lampi zot uh hi, dik lou ahi. Lampi, hiai lam zui zaw ni. Chia mipi toh houlim khawm a, khosak. Tu ban Mizoram a Sixth Schedule thu na gen. Poi mahmah chu. Ahihleh Meghalaya State in, state a muh in, a Sixth Schedule uh a pai a. Pai teuh lou. Pai malak a. Amendment bawl un. House te seat di seat nga. District Council khat a House te tel khel di. MLA nga, MDC nga. Guang lai uh chu. Huaiziak a uranium bangteng, leisunga hausakna teng, Meghalaya a Sixth Schedule te phalna lou a kitou khe thei lou hi chu. Bang dia mi Lusei te'n Sixth Schedule a pai mang ula. Lai leh Mara te a chauh Chakmate a chauh om la. Tua kisik uh i chi Mizo leader te. Khasite dan in, ana pai mang kei uh hen la. A Sixth Schedule na kem bil le uh. Mizo District Council na kem bil le uh. Indian Oil Ministry in tender tua khovel pumpi a sa American, Canadian company ten Mizoram a thau tui khuk 22 toh khiak di tender la khin ta uh. Huai kia lel a leh Mizo leader te kisik lua uh chu. Bang dia Sixth Schedule tribal bitna ana paih khiak uh la. Huaiziak politics a theite mah in a sai di hi. Danger lua hi. Kou lawi in thuneihna ka nei kei uleh. Tun hiai Kailam Wildlife Sanctuary Manipur Gazette. Kho 99, Thanlon bial kho 25. Henglep bial kho 44. Singngat bial kho 21. Mualnuam TD block kho 11. Hiai kho 99 kha forest reserve wildlife te a sa chi chi, vasa chi chi te a, mihingte a hi nawn lou ahi, hiai Gazette om ta. Tunung sa lou na bawl thei dia. Tunung sa sing na at thei dia. At theilou dia. Gazette om ta. Kho 99 ganhingte a dia. Phiat mang di tai. Ahihleh eco sensitive zone. Government of India Gazette a suah nawn. 2016, September, October ni 30 in. Huai copy na mu hia? Singngat bial koi teng. Kho 56. Below, kho 160 val ahi. Nang gam om nawn sam a. Na hausapa gam om nawn sam a. Huaite kuan phel di la. Manipur inpi dan bawlna a phel ngam. Court la a government in, BJP government influence dia kisa. BJP Modi hong lal a pat thil kibawlte na sui a. Election Commissioner a kitawp lol kha lamdang na sa hia? Autonomous body hi ua, government nuai a leng omlou. Bang a chia? Election Commission na tan influence om a Modi a kipei leh kitawp lol mai chu. Bang a chia? Reserve Bank of India autonomous body. Governor kitawp lol a. Modi in a thu a nak phia kai a sawm ziak hi chu. Tua Supreme Court te tem hi la, army te la zou khin vek ta. Election chia BJP ten army te zang uh hi chu. Army ten SoO group te zang sawn nawn hi chu. Huaite lau a election din lou di chi khong na chih lou di uh chu. Na sih leh na sih. Chin leh chin lou thu tuam. I ideology, i principle a din khauh di hi chu. MLA ka chin leh hiai ganhingte adia khua tampi phiat di thu kha ka polou di. Bang hong om en, hon en ve ua. Bang thu bang la hong om a, hon en ve ua. Ahi di dan ka thei. I gam sunga MLA tua candidate te, upcoming te la hin election fight ding hin nang guai lou in educated laisiam taktak leh khanglai. Huaiziak a ka gen hi chu Langkhanpau kia leh. Kei hon on join chin. Kon on di leh ka party ticket lai. Thangzalian hong hoh. Zan a candidate tengteng khatvei ki meeting di uh. Mipi zahna i pe di ua, mipi zalenna i pe di ua, mipi i it man un. Mipi in man ua, election ding i hih ziak un thupuan i bawl di uh. Kuaman mipi vote force hiam sum hiam in leh lei sawm nawn kei ni. I gam Pathian in a vualzawl tak gam a suah theihna ding candidate te leh melma in kinei nawn lou in a, thupuan bawl khawm ni ka na chi ve, Thangzalian kiang ah. MLA ding nuam tengteng i kikhawm di uh hi. Kuaman leh vauna nei dah un la, mipi it chiat i hi hi. Mipi it kia hilou in, Pathian thu awi, Christian i hih ziakin thudik in, diktatna nei in a, i gam vaihawmtu ding telna ah siangthou takin, mi sisa vote leh i khe kei di, mi vote leh a guk in i na guksak kei di uh, guta Pathian Bible in deih lou ahi. Ken candidate teng bek in election hong tun mai, tukum November in a meeting nei in thupuan bawl khawm ni ka na chi a maw, Thangzalian kiang ah. I chin bawl ta leh SoO group ten dictate in bawl kia ta leh House a te leh. A bawl teitei leh khangsawn te pap a puak di uh hi mai. Nuamsa lou di uh, amau leh ta nei zi nei, tu leh ta hon nei di uh tua. SoO group te gam leh nam it kichi a, diklou taka democracy na tan pawngsual te kha a tua ta khang e no, hong fuh lou di ahi. Huaiziak Pathian i lau di uh ahi. Thudik i deih di ahi. Sum leh pai i deih man ua, tui lou teng susia, inn mun teng, building lam nek di omlou. Nek di ei ua poimoh mihing a dia. Gam ei ua poimoh mihing a dia. Huaiziak a sum deih tak zaw, sum deih luat zaw, sual chiteng, gilou chiteng bul ahi. Bible in a gen dik na mai zen e maw. Ka Christian pi, ka u ka naute kingaihtuah thak mahmah ni. Kei biakin ka kai utlouhna bang ziak? Pharisai dan a hypocritic taka mi i om uh. Khrist saptuamte leh ka Bible zilpihte khat a min zaw ka gen kei di. Agriculture officer, government officer hi uh chu. Inn sawng ka lam zou a chu. A lou a lam zou teuh lou di chu. Huaiziak Khrist saptuam a leh ka kikhop nawn lou pi. Tutung election in hi i gam sunga hin issue tribal te threat chep deuhdeuh mai i kisuhhei tou hei nang zong hasa khop in hi HAC a buai a, ADC a buai a, 3 bill in kipalut, MLA kua HAC a kihaplut, Chandrakirti Park buai dan i thei a, tua ban a forest reserve na gen ta, tua ban a Koubru buai dan te i thei a. Tutung in hi i fight back lou leh i gam bangchi tuin zau huai ta di leh tutung hi. Mipite'n fight back thei lei la. Fight back dek leu leh suangkulh lut di uh pi. Fight back un non chol kei non tel di uh. Ken assembly a hiai tengteng gen di. Ka gen zoh kei leh ka hih di tun kon hilh nai kei di. Huai kha mipi thuneihna a, thuneihna tawipa non gen di gai chu. Mipite enlighten ahihna din themkhat kon gen. Ka gen zoh kei leh Thanlon bial a kai hita leng. Hiai forest in i gam hong lak suh, hausate gam hong lak suh. Sa, gamsa venbitna di min leh eco sensitive zone min a hausa gam hong lak suh uh hi. Zuk kik di ahi. A ut kei leh kitawp di gai chu. Ka MLA hihna. Hon by-election hong om di. Mipi'n hon gum hia, gum lou hia. Mipi'n hon telching nawn leh a ngei mah gen di kei chu. A hihtheihna ahihkeileh Parliament lam a leh lobbying bawl di. A hihtheihna ahihkeileh kitawp nawn zel di. By-election a keimah ching zel di. Ka gen ngei gen di kei chu. Henglep MLA leh hong kitawp ta di, Singngat MLA leh hong kitawp ta di chu. Ka thumvei kitawpna. Fight zoh lou chiang na di, kei ka upat ziakin, si ta leng leh, ka dinmun a ding di, kei bangbang, mi khat mipi'n a sek khe di uh chu, huai ka mu chian. Fight zoh lou di om kei. I tup taktak leh. Hiai khong a min maimai a su chih khong. Sepaite'n a hiai politician te bawl thautawite kha kikap kei ni chi a su a bawl uh. Ahihleh 2007 a election a UPF te'n MLA sagih Manipur a hon tel khia ua. Huaite Delhi a sawl uh ahi. Political dialogue neih theihna di. Ahihleh Zomi Council Chairman LB Sana leh Songchinkhup leh a sawl uh. Songchinkhup in Thangkhangin tel lou in chi'n, ama sum in a kei leh na ticket di ana kat a hon zawn a, thumanna in ka va zui. Kha khat MLA te'n a ngak uleh Home Minister Patel mu zou lou pai uh. Kou leh mu zou lou. LB Sana in Thanglianpau sawp phone ta. Ka mu zou kei uh. Kha khat ka ngak ta uh. Thanglianpau in MLA te'n leh mu zou lou. Nou leh hong pai mai un, a chi a. Huan lenna ticket man ni 10,000 khat hon hawm a. Aman lenna ticket la ta LB Sana in. Kei heh chi chiat kei chu. Amau theilou a, ka letterhead, Lok Janshakti Party letterhead a, Home Minister pa kiang, Zomi Council leader te mu in. Na muh teitei di ka chih leh, a inn a ka va piak leh, nitak lam a telephone hong pai ta, LB Sana in ticket la khin ta. Nitak lam dak 3 leh a kim in Parliament House ka office a Zomi Council leader te'n hong mu un chi. Huai kha LB Sana kiang a, Agang, na lenna ticket cancel aw. Sum ka nei nawn kei. Naga MLA te'n Rami a hong chouna uh 30,000 ka pung in, ken kon cancel sak di. Cancel ung a, va gen ung a. Manipur government chauh toh kihou chu SoO group te'n muang lou. Tripartite talk ahi dia hi. Ka chih uleh, aw leh, center leh ka tel di uh chia. Political dialogue a om theihna leh kei ziak hi chu. Bang a, amau a bawl khiak uh. A bawl khiak, a MLA tel khiak te'n la bawl zou lou a. Kei om kei leh bawl zou lou hi mai chu. Huai kon bawlsak ziak non tel un leh chi ngei lou di kei chu ken. Tutan in na kum zong upa ta, politics i fight taktak lungsim tha leh zong tutan in zong hi na kum zong upa ta khawl mai tan kichi hiai na leh nang hi si tara Pasian hatna hi chi conviction, clear cut conviction kitheichianna na nei a. I gam sunga ip ding nang um nawn se leh chin i gam sunga voice of the people maw, people conscience um nawn lou phial dia. Tam bang a i pei zel a i leh bangbang hiai na puan a i gam sunga bangbang hiai siam phat dia hoih na sa. A dia in SoO group te chet dan te, ahilou MLA tel dan te, nam leh nam a i kikhen dan te, tam bang a i pei zel i nam hei sung tung ding. Zan lam in Thanglianpau damlou, LJP min in ka va ve ua maw. Kuamah gup tuan nei nawn kei un. MLA ka kai leh SoO group te political dialogue thu a Assembly a ka gen din, Kei deihdan a, a pai kei leh, hong kitawpna di ka hi. Huai nung chu, a ut leh midang kai e, chih chu ka va gen a maw. Bangmah leh gen kei a man chu. Lupna tung a lum a, damlou ahi a. Huaiziak a theite kha. A theite kha. Hon koih di uh chu. A theite val sum nei nei ching maw. A mipi hai ziak e. A mipite kua bang na chi chi kei uh, hai ziak chi guai lou, a lampi na hil ngai uh leh hil ngai. I hil ve leh khoteng a kei kan a. Public meeting 30 nei a om diam leader. Khot chia. 30 vei public meeting a om diam. Huchia leh thil thei ut lou chu i mipite. A thei utte lah damlou ahi chia. A thei ut ngal in lah, a theite'n lah, la thupi taktak, la tung la phei phuak uh chu. Election ka kiak chiang bang a, Zogam mite'n la phuak uh. India vannuai deihtel hun in sum leh pai in Zogam na zuak ta maw, chih la phuakte bang. Tutan a ka sak chiang leh ka khitui luang hi chu. Sum leh pai sang nuntakna manpha zaw. Hembiak tongdam nau bang san sang, taksim thu manpha zaw. Sum leh pai a Zogam zuak a nong loh chiang, nuihchiam lel sam kei ni teh. Zogam mite la phuahte kha. A khonung a i va sak chia, kum 20 nung a i va sak chia leh, i khitui luang lai chu. Huaiziak thautawite leh lungsim tawng thuk pen a pat in hong kingaihtuah hen la. Christian tengteng leh kingaihtuah ni. Saptuam houtu tengteng leh kingaihtuah ni. Nek tawm zong tengteng leh kingaihtuah in a. Intellectual te leh. Hichi a om om theilou di hi. I theihlouh kal ua, i phawklouh kal ua, vasate, gamsate adia i gam kha pe khia uhi. Huai a hong ki a pial. It was kept in abeyance. Village Authority Act Manipur in a pass a. Huai banah Manipur Chiefs Acquisition Act a pass it te leh. Chia, Manipur Village Authority Act chu i zang nimnim na. Huai hausate sukbeina dan pen kha pial thang kikam kisai lou ni leh. A act kipass hinpi bang dia hausate patau lou la. Bang dia a gumtu di a mipite bang dia a hawl pawtpawt uh la. Huchi lawmlawm a lungsim neilou a hausa in mipi hileh i om uh. Pathian in hon panpih nuam diam? Panpih tak hon sa lou uh, ei vai. Amau kipanpihte Pathian in panpih. Mizoram bang Christian gam. A bang a chia vaite mana ka kichawm tel ua. Gamdai a Pathian in Israel tate mana a chawm a. Huchibang a Mizo gam, state khat, vaiten mana a chawm in. Amau khut nasepna dia sum kum khat a budget crore 600 khong a bawl uh, India in a thawn in pe leu leh. Car peuh, insawng peuh, biakin crore te la ding khe vuvu gige. I kingaihtuah ngai mai Christian te Mizoram te hi, Manipur a, Churachandpur district a te hi leh. Vaite Hindu te hoih lua ui. Bangchi a en gari park ta. Kei State President gari ka nei maw. Ka hinkhua hon en ve uh. Ka tate nih in chu Bolero leh car khat a nei uh. Huai leh ka awi lou ahi. Bangchi mi tengteng gari park ta. Gari hoih pipi, MDC lohsing khat nei ten leh lakh 17 man teng i nei va ni. Lungzinhuai sa lou maw nang. Kei bang a vei a field a kipe gige hi lechin, na awk lum din ka kon gingta ka chi mah. Awk lum dia hon gingta, va Henglep khong a na va hoh dan, Sadar Hills a na va hoh dan. Huai lou vum na va interview MLA ding di pa. Na va interview dan khong, Kailam khong, na va hoh dan khong. Kon et chia kei dan in thuak lechin. Kei dan in kha, mipi gawtna i chi hia. Mipi simmohna thuak lechin chu awk lum vet vut dia hon koih ka hi chu. Ei chu huchi dan a awk lum dite hi kei lou. Sih leh kisiak di. A ziak chu thudik deih chia Pathian in hon damsak sak di chu. Huaiziak a mi simmoh ken poisa lou. Guru Nanak in a thugen kha. Mi hon gensiatna na pom leh nang kiang a om di ahi. Mi hon gensiatna, criticize, criticism na pom kei leh hon gensiapa kiang a om di ahi a chih dik ka sak ziak a. Mi gensiatna, mi simmohna dik in pom lou ka hi chu. Tutung i gam hi, mi zosia'n hi, i problem te awareness, social media hilou leh, media te a hat ta zin, mi zosia'n awareness kinei a. Maw. Koi bang te hi MLA dia tel ding. Sum nei nei mah ching kia di maw. Bang in a ngaihdan. Sum neilou lou tel leu chin. Sum a hauh leh la un la, penglam dan in. A san peuh la, a zin a san peuh lou di chi. Huchi dan deuh. Tutung a khu simple formula. A sum hau pen te kha lau thoh mai leu chin, hong dik di chi gam. Sum neilou te vote leu chin, hong dik zaw di chu. Huai ban ah elected te, elected ahih sung un bang a chi ua, insawng a lam hia. Huai a leh teh pah un la. Insawng neite tua ken ka zoh louh pa bang. Lamka mun giat a nei. Phai a mun li a nei. Delhi khong leh nei. Geneva khong leh nei. America khong leh nei. Amah si ta. Bang di la. Kua dia bawl a. I mipite nekzonna di teng insawng a i bawlkhiak uh zum lou a di ua maw tua a dam lai ten leh. Kei bang MLA na kai khai leh insawng bawl lou mawngmawng di kei chu. Ka mipite nek di. Huai lai in forest reserve, wildlife sanctuary leh om nailou. Kailam tang ah, Kailam kawl ah, suang te kha a khawl cement factory ka tung dia. Kailam suang, kawl suang tengteng cement suah ding a khovel state dang teng a thon di kei chu. Tuivai zang, Tuipi zang, Mau zang, Mau tengteng kha paper mill industry tung di ing a. Khovel pumpi a first class paper lehkhapuan bawlkhia Japan khua i nungakte, Europe khua i nungakten sale agent a va tu di uh chu. Kailam gam, Senvon gam, Parvachawm gam, gamlak a singpi pouna teng a kha tea garden, singpi huan bawl ding a, inn teng in kum khat a lakh 7 lakh 8 singpi vuak a leh mu di uh ei maw. Thanlon tang, Suangsang tang ah coffee Dimsak suk di chu inn sawng lam lou ding, coffee chingsak dim di kei chu. Coffee san pheupheu di, khovel pumpi a coffee thon di uh chu. Kailam tang a naspati leh apple vuak. Huai a leh sum tam a muh di dan. Songtal tang khong a lengthei leh Sehum. Sugar. Kawltu. Kawltu a la chini kibawl thei di. Huai chia Singngat tang, Suangdoh tang a, orange. Vangai tang a leh orange. Bukpi gam a zawngtah khong. Kuva khong. Sum a sum ngen sum, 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 sum ngen hi chu i gam a. A hausak dan. Mi Israel te'n a gam keu kum 2000 a taisat uh. Bawntui zawl lut ua. Gam hing suah thei uh leh bang dia ei a hingsa bang a chia. Hichi zawl la. Kam kon pe vek di hi. Thuneihna hon pe un. Mipi'n. Kam kon pe vek di. A haksa kei lua. Tuna ding last question maw, Pa Gin. Chiuna. Singtang lang toh phaizang. Lamka khopi sung toh singtang hi a political gameplay kikhe di ei. Singtang freedom om di ei, Lamka sung chauh a freedom om ding. Hichibang politics a freedom om kei a. Meitei society bang leh. Kam, police lakna khong a, lak 25. Chi, lak 7 a neu pen. Ki awklum tam lua. Sum pia un a kam la pe lou. Chia ki awklum tam lua. Vaite'n a Imphal business center teng capture ta. Sabon tang khat lele Calcutta te telephone a hon, aman hon control ta uh. Hon control na uh sawl lou ta. Kei JNU a research ka bawl lai pek a control zou hi ta. Huaiziak a Meitei te frustrated hi uh chu. Ei lam lah a Meitei te sang a deng del zaw. Huaiziak Meitei leh survive dia gingta lou kei chu. Huaiziak Naga te bang leh India in kha bourgeois concession a state 63 kum a pia un. Demoralize bawl uh hi Naga mite. India in demoralize bawl uh hi. Tun IM te a hing lai ua Muivah te hong si le uh chu Naga society mat di. MLA, MP kitawm ngam omlou hi chiang ua. Agreement leh neilou di ve, Naga ten. Neilou di. A kitawm ngam gam ten lohching uh hi demand. Meghalaya lohching. Lalduhoma kitawm ngam zaw, MP a kitawm ngam zaw, ka Mizo a court om hi chu. A kitawm ngam lou, Karbi te lohching uh hia, lohching lou. Naga te lohching uh hia, lohching lou. Ei mi KNO leh UPF te MLA kitawm ngam omlou. Hon khemna ua vanzat dia hon deih man ua su. Hon chih maimai uh. Hon zat nawn lou chia hon leh hon houpih lou di uh. Thil deih a kiphut lai hilou a. Pasal kan chu district deih in a phut a. A dangte a nungzuite'n demand a neih louh pi uh. Tua demand hon neih tawm uh hi chu. Center ten kigawm un. Kihou ni. Hawlkholun toh kel khat Songtal ah Pu Thanglianpau kiang ka va gou ua. Nou KNO leh UPF te kigawm theilou maw. Center ten hon gengen ua. Ka chih leh. Seizang chairman di chi kei leh uh, sawt in ka kigawm di uh chi'n hon dawng a. Huaiziak a Tua SoO group te bang leh. Ken tripartite talk kei ziak a hong om ahihleh, a maban uh kha sukpichin ut kei chu. Thuneihna mipi'n hon piak ngeingei leh sukpichin ka ut thu chu Thanglianpau tua damlou a lumna tung a lum ka va ve in a, hong kigolh nawn kei un. Ka kai leh hiai issue ah MLA kitawpna di ka hi. Lobbying parliament ah leh ka bawl di. MP te lak ah leh ka bawl di. Ka behpa Lamkhanpiang, JNU professor in zou lou ahi, na mi zatpa in zou lou ahi. Kei bang a tem hiam ahihkeileh zaw a zou kei. Thanglianpau lupna tung a damlou lum kia ka va gen hi chu. Ngaihte pa Lamkhanpiang Ngaihte in zou lou ahi. Professor zaw ahi. A zou kei. Keimah ka kimuang. MP te lak a lobbying bawl di. Mangkhum Zote leh Pau Zalal in district election center a hong nget in leh, President a leh ka na makaih, Prime Minister a leh ka na makaih, Home Minister a leh ka na makaih ahi. Huaiziakin JNU a ka om lai Laldeng, Tihar Jail tang Laldeng Release Committee leh ken hi ka din. Biseswar Madras a jail tang All India Political Prisoners Release Committee leh ken ka din. Supreme Court advocate te, Tarkunde te, Pratap Mukherjee te toh ka fight uh ahi. Huaiziakin kei kimuang ka hi. Hiai nou SoO thu a lobbying bawl ding chu kei lou ka muan om kei. Chia zan lam zek a LJP te'n ka va ve ua maw. Hong kigolh nawn mahmah kei un. Mipi it zaw. A kaikai. Ken leh ka kai kei leh poi ka sa kei. A kaipa ka kithuahpih di. Mipite zalenna pia in. Mipite lam dik a pi ni. Hiai khua 99 Manipur in gazette a suah. Gamsate a di, mihingte a di hi nawnlou a, a puanna hiai lai ka hon tawi a. Huailou leh India government in 2016 a eco sensitive zone a kho 59 Singngat gam a puan. Government of India Gazette leh ka nei a, huai kon tawi kha kei a. A sa luat ziakin. Huchilou, 1988 kum a satellite a Churachandpur district kon et chiang ua, desert hi thei dia a kilat ziakin a, Supreme Court in kha sing sat nawnlou di chih order a suah. Huaiziak a sepaihte na Supreme Court order dungzui a, mi singngat puak peuh, mi singtum puak peuh a matmatna uh kha 1988 kum a Supreme Court verdict om ziak a, gam keu gam dai, sing leh suang, sing leh lou pou louhna di gam suak thei hi ziak ua, ma India gam a court sang penpen in order hon suah khum hita hi. Huaite khong phawng ni. Oxygen dik lut lou in mihing kihing lou. Amazon forest in khovel pumpi a oxygen za lak a 75 hon supply ahi. Huaiziakin sing leh guate, loupate it dan kizilsak ni. Huaiziakin gam it taktak, gam khantouhna di thei kei chauh MLA din mun nih mun thum a hon tel ching le uchin, kei bangbang mun nih dang ka own dia, mun khat Thanlon chu ka retain dia. Huchi leh kipan thak ni. Better late than never hi ngeilou sangin, late ta lele, zekai ta lele, Ken chu CD kuan zaw ka hi tan a. Lametna nei ka hi. Khatvei bek hon kaisak un. Ka khekhap zui di mi bawlna di ka hi. Ka sih zoh chiang a, kei din dan a ding tal di mi bawl di, contact leh bawl lou. Siangthou tak a politics thugen. Kei bangbang mi sek ut ka hi. Mipite'n a hehpih takin, lungsiat takin, tutung chu mun thum bek a hon sawn kai thei le uchin, bawl hoih ut, bawl hoih ngap ka hi a, mun nih chu ka nusia dia, ka awn dia, midang kei bangbang i tel ching di ua. Chin pan himhim ni. Henglep, Singngat, Thanlon, hiai gamsa huan omna bial a MLA kitawp ngai ahih chiang, huai bial teng bang a bik takin LJP te hon na tel ching le uchin, politics taktak Manipur Assembly a hon gen di ka hi uh. Okay. Ka hon gen ahi. Kipahhuai mahmah mai a, Pu Thangkhan Gidau apat in hi political view leh opinion tampi gen a, amah zong hi i gam sung a politics thei khat om a leh amah ahi a, thudih hangsan ta dinpih ngam a, till the end, impeccable, sapte chih dan leh kinamnoina leh silni a bangmah neilou a, siangthou ta politics lungsim siangthou a fight mihing ahi a. Tua ziakin i gam dinmun et in hi tutan in hi seat khat mai deih hilou, seat thum bek a fight ut ahi a. Tam mi hi a du thusam hi gam free and fair election di chu hi mawk ding khat zong om si a, Prime Minister te hilou leh politician thupi taktak te'n hi constituency nih leh thum a fight chi a om a. Ina leh khat chauh a zong free and fair um di chi lai, thum ta a du thusam vai ahi a, tua ziakin hi a du thusam gam leh taktak hi kigamla mai thei ding ahi a, himahleh 2022 election chiang hi sil lamdang omlou, sil lamdang um ngei ding gintakhuai a. Tuni a tam mi pagin in a gente hi ama kum lam a upa ta a, siangthou ta lungsim um teng gen hi a, personal name kila khat ahi, deihsakna toh lungsim taktak gen hi ziakin koiman la na da vau hi. Tuni a ding Weekend Horn tamtan a zou ta a, tam mi interview te apat in hi i gam sung a ding in koi bang lamkai hi deih uh, bureaucrats pension te maw, contractor te maw, tua omsa te maw, meltha leh educated sa te, deihtelna i mai a om a, himahleh tel thei taktak ding mihing, mipite empower hi na uai. Tam mi khong ngaihtuah tham ching mahmah hi a. Mipite deih bang kitel leh tam bang MLA nei di uai. Ahilou tuate khu option dang neilou a, tel ding neilou a, thaneilou hi ziak tel uh e. Ahilou leh tel thei nei, tel ching theilou e. Mipi zong ki en vai, leader te zong ki en vai. MLA lunglut te zong i gam sung bang hi e, ka bawl thei chih ki en tha vau hi. YouTube lam a ente'n opinion in share zel ding leh, koi hi next interview ding hilou, koi hi houlimpih ding chih hi i kihoulim zel ding. Tuni a ding Weekend Horn tamtan a bei ta hi.